Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphule ke lapha siza nentetha ke phuma phaa kumaneja weqela ke leKaizer Chiefs uBobby Motaung. Phofu naye ke ephendula ke intetha ebike yathethwa phaa yi-CEO ke yeqela ke le-Royal AM umnumzana uSinky Mnisi, apho ke ebetyhola okanye beka iKaizer Chiefs ke izityholo zokubana ke ithathe umdlali ke we-Royal AM uDillon Solomons ngendlela ke engekho mthethweni. Uthi kuBobby Motaung makakungene ke naye ke akaphendule ke le ndoda ke yakwaMnisi. Uthi ke uBobby Motaung xa ephendula baphulaphuli, uthi ke uSinky Mnisi uyamcenta ukubana ke ohlukane neKaizer Chiefs, maliphele ke igama leKaizer Chiefs kumlomo wakhe. Okwesibini uthi ke iKaizer Chiefs kayithathanga mdlali wa Royal AM, yona iKaizer Chiefs isuke ke yosayina umdlali ke ngokusemthethweni neqela ke leMoroka Swallows, wasuka kumdlali ke uDillon Solomons onyathi lapha kwiqela leKaizer Chiefs ngokusemthethweni. Uthi ke uba kuSinky Mnisi akoneliseki ke yiloo nto, mabasukume ke neqela lakhe ke bahambe ke bothetha ke neMoroka Swallows, babuze into yokubana ke uphi lo mdlali ke yayibathengisele yena kubona beyiKaizer Chiefs ke. Uyacenta ukubana uSinky Mnisi ke makayikhuphe iKaizer Chiefs ke kule ngxoba kaxaka yakhe, maliphele ke igama leKaizer Chiefs emlonyeni wakhe. Futhi ke uthi kuBobby Motaung xa igqibezela, uthi ke bona beyiKaizer Chiefs ke abalwanga noSinky Mnisi. USinky Mnisi uyazilwa yena kuqala, uyazilwa yena yedwa, akho mntu ulwe naye, qha yena ayicela ke kuBobby Motaung mawahlukane ke neKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ke ayenzanga nto irongo, isayine umdlali ke ngendlela erayithi. Ngamazwi ke lawo ke ephuma phaa kuBobby Motaung. Enye ke indaba ethe yaphuma into yokubana ke kwalo Sinky Mnisi ke uyazikhanyela iindaba ezithi ke ususpendiwe phaa liqela ke le-Royal AM. Uthi yena akasuspendwanga, inye qha into ayenzileyo, uyathumela ke i-email, eyithumela phaa ke kwipresident yeqela ke le-Royal AM ecela into yokubana uzawuthatha i-leave emva kobana ke ethi uthe wabona into yokubana ke igama lakhe lehla lenyuka phaa kwi-social media malunga neento ezininzi. Wathi kuyacela, ucela kaphumle, kona kona uzawubuyela ke etimini ngosiqhelo osebenza. Futhi ke uthi ke umrholo wakhe uyangena, kho nto ke iyenzekileyo, akasuspendwanga. Zikhona ke izinto ezithi ke iqela ke le-Royal AM laye lamsuspenda ngesizathu esithi ke ziyabalwa, kuthiwa ke ikhona ke into emdibanisayo ekuhambeni ke kukaNdumiso Mabhena phaa kwiqela ke le-Royal AM ukuya phaa kooVictor Letsoalo, ukuya ke nakubadlali abatsha bathe bathengwa. Ingathi zikhona ke izinto eziye zenza ukubana ke kungavisiswana, kodwa ke uSinky Mnisi uthi kazikho ke ezo ndaba, bubuvuvu. Yena ke neqela ke le-Royal AM benze kakuhle kakhulu. Enye indaba ekuthiwa ke iyamhlanganisa, indaba ke yomqeqeshi ebeqeqesha phaa iqela ke le-Royal AM uJohn Maduka, kuthiwa naye futhi ke ikhona into emdibanisayo ekuhambeni kwakhe, kodwa ke uyazikhanyela ke uSinky Mnisi ezo ndaba. Neplayer ke enguVictor Letsoalo ithe ke yona ke xa izithethelela yathi ayifuna uthetha kakhulu ngoba ke seyide yafumana itim ke yeqela leSekhukhune United. Uthi ke uvuyela loo nto bade kwasayina kwitim ke engakokwabo. Kona ke indaba yakhe neqela ke leKaizer Chiefs neqela ke le-Royal AM akafuni uyingena kakhulu ngoba ke ivele ke yaneepolitics kakhulu. Uthi ke akanokwazi noyithetha yena, into azoyithetha into eyi-one, into yokubana ke ufumene iqela azothi alidlalele ke iSekhukhune United. Futhi into ayithandayo ke ngeSekhukhune United into yokubana ke lisondele straight apho ke azalwa khona. Ngamazwi ke layo ephuma phaa ke kuVictor Letsoalo, sithi ke indaba yakhe ke neKaizer Chiefs neqela ke le-Royal AM uyawabona into yokubana ke ineepolitics ezininzi. Uyabona ke baphulaphula, kuya apha ke kule ndodanyana ke yakwaSinky Mnisi, singathi ke ininzi exoxisa apha ke kumnumzana uMnisi, futhi ke uba ijongekanga ingathi seninzi esazawuvela phaa kuSinky Mnisi. Baphulaphula, nani ke ningake ningene nisho okubana niva njani njengoba ke uBobby Motaung etheke makacacise. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.